Azul, yiwet-d ass-akini n wass n letniyen 15 mayu 2023, ugeffur s waṭas dakini di temdint n Tizi Uzzu. D ayen ileḥqen ula akka d-tettwalim ibellireǧ-akini akk d warraw-is neɣ iqẓaẓ-is, rebɛa yid-sen. Iḥussen, bien sûr, s ugeffur-akini i tikkelt tamezwarut di ddunit-nsen, bien sûr, am yeǧǧan lɛecc-nsen yewqem, akka, yewwet ugeffur fell-as aṭas. Ttṣawar i d-newwi ass-akini ɣef lwi n 12, yewwet ugeffur-akini. Akka tettwalim, d ageffur mačči ur yelḥiq ara kan leɛcuc akka ibellireǧen akini, mais yelḥeq diɣen i yiberdan anda llan imekwan, ttgellayen waman, umbeɛd iṣeɛɛeb yiwen ad iɛeddi ama f uḍar, ama s tkeṛṛust, ladɣa imekwan anda gellen s waṭas waman, même tikeryas ttafent iɣeblan, ticki ara d-ixu waman ileḥḥun deg iberdan. Mais l'essentiel, qqlen-d waman, ad yeččar ubaraj, ad d-teḥyu tmurt. Tanemmirt-nwen, ar tufat.